Зудчун вас йича, зуда оьгӀазъяхийтича, Далла гергахь стагана вас ярал чӀогӀа ду бохуш хезна шен, бакъ ду и бах. Точно и деана ца гина суна, ну, бакъ хила там болуш ду и. ХӀунда ду аьлча, гӀийла адам дуй, гӀийла адам. Масала, чӀогӀа адам ду, гӀийла адам. ГӀийла адам ду. Ахь гӀийла адаман вас йича, кхин а чӀогӀа къа хир ду хьуна. А чӀогӀа адам дуй, цуьнан ахь йина вас юй, цул а чӀогӀа хир ю а гӀийлачун еш йолу вас. ХӀунда аьлча гӀийла ду иза. А Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, зудчун хьокъехь: «إني أحرج حق الضعيفين اليتيم والمرأة». Ша готтара ша ца магадо. ГӀийлачун хьакъ дуй, иза дайар, иза дохадар. ГӀийлачун хьакъ дуй, и лар ца дар. Ша готтара ца магадо. Я РасулаллахӀ, гӀийланиг мила ву аьлча, зудий, боберий ду аьлла цо. «إني أحرج حق الضعيفين اليتيم والمرأة». Ша дуьйна готтара ца магадо шуна. Шина гӀийлачун хьакъ дуй, и лар ца дар, и дайар. Ша готтара ца магадо шуна. Боберий, зудчун. Масала, да-нана долуш долу бер дуй, ахь цуьнан вас яр, иза дукха дика дац иза, вас яр дика дац. Цул а чӀогӀа хир ду ахь боберан вас йича. ХӀунда аьлча гӀийла ду и, да ца хилар бахьана долуш. Иштта, масала, зуда юй, иза а гӀийла ю, ахь, масала, дуьйна, стаг дуьйна чӀогӀа ву, ахь стагана вас йича, оцу стагана вас ярал чӀогӀа хир ду, ахь гӀийла хила йолу зудчун вас йича. Далла гергахь. ХӀунда аьлча хӀокху хьадисо гойту иза. Дала гӀийланаш дуьйна хьастар лойла вайна.